Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış mevsimi geldiğinde tezgahlarda gördüğümüz mandalinayı ne gibi faydalarını olduğunu, öksürüğü nasıl geçireceğini anlatacağım arkadaşlar. Mandalinayı sevmeyeniz yoktur herhalde. Belki de bir oturuşta 3-4 tane de tükettiğimiz mandalinanın kabuklarını ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Size bu videoda mandalinanın kabuklarının sağlığımıza ne kadar faydalı olacağını, öksürük problemini nasıl geçireceğini anlatacağım. Videoya başlamadan önce beğen butonuna basıp kanalıma abone olup zil butonunu aktif ederseniz çok sevinirim. Arkadaşlar mandalina kabuğu ayak mantarına, öksürüğe, cildinizi güzelleştirmeye, zayıflamanıza, birçok şeye faydası var. Zayıflama kısmında şöyle bir şey var. Sindirime, hazmınızı kolaylaştırmaya yardımcı oluyor arkadaşlar. Bakın, yiyoruz mandalinamızı, kabuklarınızı atıyoruz. Ben de dahil olmak üzere. Ama yaptığım araştırmalar sonucu mandalina kabuklarının o kadar çok faydası var ki bugünkü bu videomda evde öksürüklerinize çare olması için bu kabuğu nasıl yapıp da öksürüğümüzü geçireceğimiz hakkında bir kür hazırladım. Şimdi kabuklarımı görüyorsunuz. Toplamda 2 tane mandalina kabuğuna ihtiyacım var. İsterseniz mandalina kabuklarını kurutup da muhafaza da edebilirsiniz. Bu kürü isterseniz kurutulmuş mandalina kabuklarıyla, isterseniz benim gibi de soyup kenarda tuttuğunuz mandalina kabuklarıyla da yapabilirsiniz. Şöyle küçük küçük ayıracağım ellerimle. Hiçbir şekilde bıçak kullanmıyoruz arkadaşlar. Her şeyi elimizle hallediyoruz. İki tane mandalina kabuğuna ihtiyacımız var ve bunun yanı sıra mandalina kabuğu haricinde bir tane tarçına, kabuk tarçına, bir çay kaşığı da zencefile ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir çay kaşığı da zencefil. Peki bu kürümüzü nasıl yapıyoruz? Hemen anlatıyorum. Bir cezve alıyoruz arkadaşlar elimize. Cezvemiz de geldi. Mandalina kabuklarımızı cezvemizin içine atıyoruz. Tarçınımızı atıyoruz ve zencefilimizi atıyoruz. Bunun içine 200 milim su bardağında suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. İsterseniz biraz daha da arttırabilirsiniz. Evde çok kişi varsanız, ben şu anda bir içimlik yapıyorum sizlere. Ben biraz daha koyacağım arkadaşlar. Gözüme az geldi. Bakın. Bu şekilde olacak. Sonra bunu ocağımıza alıyoruz. Ocağımıza aldığımız mandalina kabuğu, zencefil ve tarçın kabuğunu 15 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Bütün malzemeler birbirine özdeşmesini bekliyoruz. Öksürük kürümüz hazır arkadaşlar. Bakın, kokusunu keşke gönderebilsem. O kadar güzel bir aromatik kokusu var ki bayılacaksınız. Zevkle de içeceksiniz. Bakın, sadece öksürüğe iyi gelmiyor.
kansere yakalanma riskini azaltıyor. Ayak mantarına iyi geliyor. İltihabı arındırıyor. Cilt sorunlarını ortadan kaldırıyor. Cilt sorunları derken şunu söylüyorum. Yaşlanmayı geciktiriyor arkadaşlar. Sindirim problemlerinize iyi geliyor. Bronşite iyi geliyor. Saçlarınızın uzamasını, beyazlamasını geciktiriyor arkadaşlar. Kolesterolü dengeliyor. Kan şekerini dengeliyor. O kadar faydalı ki mandalina kabuğu. Lütfen atmayın bundan sonra. Kurutup kenarda bekletin. Çok faydasını göreceksiniz. Bugünkü yaptığımız kür öksürüğe, bronşite her şekilde iyi gelebilecek bir kür arkadaşlar. Umarım denersiniz. Deneyen arkadaşlar yorum kısmına da yorumlarını bildirirlerse çok memnun olurum. Başka arkadaşlarımız da faydalansın inşallah. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.